Ассалаумағалейкум ағайын, өзімізді таныс, ойымызды бастамас бұрын, өзімізді бір таныстырып өтейік. Мұнау менің Ұлан деген досым болады, екеуміз 91 концертіне танысырамыз ғой. Емен, ондай түсінеді. Әсі ол, кейді 91 демекші бар ғой, 91 кеші, балаларын бе, жастары 23-24 дейді, бірақ еш қатты сүйленбеген бар ғой, бе, солардың бір денесі бар ғой, осылар ғой. Елестеп қарас, күшті, Найнтуанда үйленіп кетті де жеркенші, баласы бен отырды, и баласы бен альбомын қарап отырады да, бүйт жақсы кезінде кеші, күшті қарап отырды, папа мы жерде, мамам қайсы, сіз қайсы деп сұрайды. Біз әзін деміз, омайды, я сенің я мені көтпе адыр, бізге бірдемесе керек. Ака, уайымдама, уайымдама. Мен бәрі шешіп қойған бар ғой, бе, мынау аграрнизм бар ғой, сенсация деген команда соған соның жұлдызын шығарып қойдым мен. Онда жұлдыз шақырайық, шықыр соқпау шапалақтар. Ассалаумағалейкум. Жан, жұлдызын екі жұлдыз көрмейсіз, а? Жұлдызды? Иә. Мен бұл жұлдызды. Әзілдеудір. Ей, мен жұлдызды. Уайымда. Ей, уайымызды деп шақырдым бұл жан. Уайымдама? Уайымдама деп. Жоқ, уайымдама. Сіз аға уайымдама, көр, дәлелдеңіз, қандай Мен шетінде ма? Иә, шетінде. Сіз қандай рөлдер ойнадыңыз сонда? Мимикамен ғой біз. Сіздерде сонда бір ақ адам сөйледі ма? Біз бір адам болған кезде команда негізі сөйлейтін ауыздар өте көп. Микрофон біреу ғана ғой. Түсінікті. Енді інілер есіктері мына қараңдар мынау жаңа жалпы қазақ ұлттық аграрлық университеті бір өте керемет университеттің бірі да ауылдың жастары қосқан сол да жаңа сен бір ауылдың баласы дегенсің ғой енді оның жасаған ішінен шыққан ауыл кім біледі деп біраз нәрсе кім біледі ауылдың жатқан ғой бұл кісі соған барғанда елкаң асты қандар жоқ кезде інім ана нұркезетті мен көрдің ба иә абайла ойбейді әуелі жаңалық демекші бізде әлем жаңалықтары өте көп екен да мысалы алатын болсақ мынау бізде паның жігіттері бар мында паның жігіттері бар ма паның жігіттері зер бар деді бар ғой ә дұрыс молодец жарайсың деп мойындады өзін достар білесіздер ма осы факультет кафедра мына агрофактан дисфакт ауысқан болатын мынау украина мен ресей секілді да кір жаңағы түсініктүс секілді ғой яғни кір секілді ауысқан ғой жаңағы енді тағы да жаңалықтар бар мынау өлең бар ғой жалпы мына тұрған кезде қазақ жапон инновациялық орталығы бұрын кіріп көргенсіңдер ғой аққа кірмегенсіңдер иә енді мен де кіремін деп ойлағам бүйтсем арқайын деп қоя ғой деді ғой сол өлеңді қоғыр не секілді ғой христомания секілді керек емес осы осы сабақ жүріп жатыр ғой негізі бәсе бар ғой кеше апайдың қалтасынан бар ғой ирандық динарлар көрдім мен мен де алдында ағайын француздық виноларды көрдім вино көрдің ба или есін көрдің ба